Lu mah sehat, Pak RT sakit. Dia ngomong apa sama lo? Pak RT sakit! Mulai lagi dia nih, tenggorokan gua kering nih. Lantas dia kata apa? Dia mah nggak ngomong apa-apa, kan belum ngantor. Yang datang saya ini. Artinya nyeduh kopi sama Pak RT, begitu saya datang, Pak RT kayak orang lagi kurang gairah gitu. Ada apa? Oh, persoalan itu. Nah, itu yang saya maksud. Gini, Le, lu pikir aja. Ah. Ya nggak, gua kan sebagaimana RT gua. Buset. Orang lain udah pada tahu, di mana-mana gua udah tahu gua RT, Le. Enggak, saya sih nggak nanyain di situ. Ini maksudnya Pak RT ini kurang gairah apa sakit? Berobat dong. Ya, coba aja lu pikir. Iya nggak? Gua selaku RT punya bertanggung jawab gua di warga gua. Ini obat, Iya nggak? Obat gua kemana nih obat gua nih? Maksud saya yang saya tanyain Pak RT ini sakit. Lah. Kenapa? Itu boleh persoalan itu doang. Ya kan si Ucup bikin KTP sama gua. Iya nggak? Kan langsung gua tanda tanganin. Tiba begitu lantas gua domelin sama lurah. Pak RT jangan salah paham. Soal KTP itu emang wewenangnya Pak Lurah, bukan wewenang Pak RT. Itu baru satu Ucup doang. Ya tapi kan yang namanya pelaturan masing-masing punya fungsi. Kalau Pak RT tugasnya ini, Hansip ini. Kalau Lurah emang harus tanda tangan KTP, Pak. Pak RT. Jangan pun lurah, menteri aja di KTP nggak ada yang tanda tangan tuh. Lagi kagak bakannya kemarin nih, ngapain? Ya kan di RT gua kan umpama susuk warga gua yang tanggung jawab. Ini nggak kerja bakti gua yang merintahkan. Yang ngasih Sebetulnya tahu. Pak Lurah harus bilangin, Sup, lu jangan tanda tangan KTP di sini, di kelurahan. Begitu harusnya Pak RT ngomongnya sama Usup. Lah gua wewenang gua apa? Kalau begitu caranya, gua apa tanggung jawab gua? Ini bana berantemnya sama gua nih, bukan sama lu kan. Coba Bilang aja. aja dia ngototan dia. Nih, lu pikir orang hajatan entah